Zanga muvoti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani, zipembedzo, tonse nda Malawi. Kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi. Nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera imathoka kumbali. Mphamvu zanga zili muvoti aye, ufulu wanga uli muvoti. Voti yanga, ah. Ooh. Malawi Electoral Commission ikhoza kusintha zinthu, voti ya Mene kukomano program imeneyi ndithu ikupitirira. Timakamba nkhani imene amafotokoza kuti mwagula machine. Funso lija amanena kuti mwagula makina owerengera mavoti, kodi ngati MEC panokha simunazikhulupirire? Ndiye tikufotokoza kuti makina amene tagula ife sowerengera mavoti. Makinawo ndi antchito ya chisankho, election management device, koma palibepo zowerengera mavoti. Pakali pano tikuwagwiritsa ntchito kulembetsa anthu mkaundula la voti, ndipo ndinanena mwamvemvemve kuti ngati kalembera akuyenda mwabata osalandira mafoni, nchifukwa chakuti makinawo tikatchaja amagwira ntchito tsiku lonse, ndi anyuwani ndi adakali ndi mphamvu, pamene akalaja anali kuti mphamvu yatha, mabwezi pano akutivutisa. Ndi ndifotokozerepo kuti tikafika pa tsiku loponya voti pa 16 September, ba mukaponya voti m'ballot box ya pepala voti yanu. Tikamaliza kuponyesa voti, akawerengedwa pa center pompo ndi anthu amene atakalembedwe ntchito ndi Malawi Electoral Commission, komanso amawerenga limodzi ndi ma monitors a ma candidate kamene azipani. Ndi palibe kampani imene yapangidwa hire kuti izawerengere mavoti. Tikawerengera pa centerpo, ma results azatengedwa kupita pa constituency tally center. Kumeneko ndi kumene kumayambira kuonkhesera. Ndi chonde, kuwerenga ndi kuonkhesera tizisiyanise. Tikafika kusogoloko tizafotokozanso ngati Malawi Electoral Commission kuti nkhani yoponya voti ndi ma results izayenda bwanji, koma pano muchigwire kuti palibe kampani imene yalembedwa kuti izawerengere mavoti. Zikomo. Acheya, apa pali funso, akuti iwowa ndi Hanse Matuli kumakheta. Pa nthawi imene munakhazikitsa, kodi nzotheka kuti mwina muzifika mpaka na 7 koloko madzulo, ifoti iwowa akuti amapitanso ku ntchito? Zikomo kwambiri, funso lochoka ku Matuli kumakhetha uko. Malinga ndi ndondomeko yathu, sitinakhonze kuti tingafike mpaka 7 koloko usiku, chifukwa chokuti choyambirira ndipo chachikulu ndi chokuti timayenekera kuti tiyike nthawi yokuti ife tikwanitse kugwira ntchito moyenerera. Tikafika 7 koloko usiku, ndi kukhala kuti kunja kuja kwada eti, ndipo ma facilities ambiri amene timagwiritsa ntchito kulibe magetsi. Ndiye kuti ntchito yathu iyende bwino, nkona tinayika kuti tizitseka 4 koloko, koma chifukwa chokuti tikuyamba 8 o'clock mamawa mpaka 4 o'clock, komanso tikugwira ntchito pa lunch sitikutseka. Komanso ndikukhulupirira kuti mwina funsoli likubwera futi anthu ndi akuntchito, mwina amaganiza kuti aweruke kaye ndi abwere kuzalembetsa. Nchifukwa chake weekend, Loweruka ndi la Mulungu, sitimatseka. Tikatsegula center tsiku loyambirira, ndikuti timagwira mpaka masiku onse 14. Ndiye kuti kwa anzathu amene amapita ku ntchito, akhoza kugwiritsa ntchito weekend iyi kuti abwere azalembetse. Komanso mmene nafotokoza kuti tikafika 7 o'clock kukhala kuti kwada, mukukumbukira kuti ndinafotokoza kuti pa ndondomeko yathu tikumajambula chithunzi. Ndiye kuti tijambule chithunzi usiku zitivutirapo, sichituluka bwinobwino, munthu uja sitikamuona. Ndiye tikaona zonsezi, nkona tikufunika kuti titsegule nthawi yabwino. Koma poti palinso 14 days, ndiye kuti danga likhoza kupezeka ndithu penapake kuti munthu abwere azalembetse. Ndiphatikizire penepo chifukwa ambiri akutionera pakanema pa ndi mabwana. Chonde, lamulo likupasani udindo woyika ndondomeko kuti anthu anu akalembetse mkaundula la voti. Ngati aloti akamagwira ntchito amalowa 6 mpaka 6, Mwiniyo ngati bwana muyike ndondomeko yokuti anthuwo wina azitha kuchokapo kukalembetsa ndikubwera, winanso ndikupita, choncho kumapasa mpata mkati mwa wiki kuti akalembetse. Uwu ndi ufulu wawo woperekedwa ndi malamulo akulu a dziko lino. Zikomo. Andrea Wanjakwa kumene kunthalire akuti, kodi ukasamuka ungalembetsenso dera linalo kapena ukuyenera kupita kumene unalembetsera ID ya nzika? Ndiliyankhe ndine limenelo chifukwa kumene tupita kwa atsekera. Choyamba, kokalembetsa mkaundula wa voti sizikutengera kumene munalembetsa ID yanu. Ngati munalembetsa ID yanu ku Mzuzu, pano mwasamukira ku Chitipa, mukhala ku Chitipa, mukhoza kulembetsa voti yanu ku Chitipa komweko. Ngati munalembetsa ku Mzuzu, ID yanu sinatuluke, tapitani pa center yomwe ili ku Chitipayo, akakuthandizani. Kaya umboni wanu unatayika, munalembetsera ku Mzuzu kwa mulu Chitipa, pitani pa center imene mufuna ukaponyera, ukalembetsapo voti, akaliyang'ana dzina lanu mkaundula wa voti. Sizikutengera mkaundula wa unzika, sizikutengera kuti munalembetsera kuti. China nditengerepo mwayi kufotokoza kuti kwa anthu amene akusamuka, ngati mwalembetsa pano tili kuchitipa, mwalembetsa kuchitipa, ulendo wenawo mukusamuka, mukubwera ku Blantyre, kalembero ja mwazakumana naye ku Blantyre, ndikumakhala ndi nkhawa kuti ah, ndi ndipanga bwanji? Chonde musalembesenso. Kulembetsa mkaundula wa voti ndi kamodzi. Ngati mwapeza kuti mwasamukira, mwakampeza kalembera ali kudera linalo, inu mungokhala phee, chimene munalembesera chiphaso yani chisungire chabwino. Mu February Malawi Electoral Commission izatsegula ma center onse kuti mukapange ma transfer. Nthawi imeneyo ndi imene muzapite no ku center yakudera limene mwasamukira ndikukawuza kuti ine ndikufuna ndizaponye voti pano, chiphaso changa ndichi, nalembesera kwakuti kwakuti, ndipo akakuthandizani kupanga transfer. Vuto ndirakuti mukangoti mwakalembesa kachiwiri, ife tikagwira mmakina athu kuti mwakalembesa kachiwiri, ndi malingana ndi ndondomeko zathu timafufuta kumene mwalembesa kachiwiriko. Ndi ukhoza kupeza kuti kamafufuta tikufufutanso kumene mwasamukira pano, ndoti zinano likakhala ku center konkuja kumene munalembesako kumene mwasamukako. Komanso ziwani, umenewo ndi mlandu. Zikomo. Acheya, mwina mutsendere ndi nkhaniyi. Ena amene akubwera kudzalembetsa mkaundula wa voti, ndizotheka kuti dzina lawo lidalakwika pa ID, komanso ena nkutheka mwina banja linasokonekera, akufuna kubwerera ku dzina lawo lakale, ena akwatiwa, akufuna kulembetsa la bambo. Pali ndondomeko zotani zomwe mukumatsata kuti muthandize anthu ngati amenewo? Zikomo chifukwa cha funso limeneli. Ndifotokoze choyamba kuti ifeyo tikamalemba munthu kalembera wachisankho, timagwiritsa ntchito dzina ndendende mmene aku National Registration Bureau analilembera dzinalo pachaunzika, kusonyeza kuti ngati dzinali lili ndi mistake kapena pa zifukwa zina munthu afuna asinthe dzina malinga ndi mmene analilembera ku National Registration Bureau mu chaunzika, munthu yapite kwa anzathu aku NRB, akafotokoze chimene akufunacho ndi mmene akufuna kuti dzinalo likhonzedwere. Aku NRB akakhonza dzinalo, ndiye kuti atipeza ife ndi chaunzika ndi dzina latsopanolo, ndi ifeyo tizalemba dzina limene lololo. Ndinene mobwerenza kuti ifeyo ndondomeko yathu, dzina tikumatenga mmene lilili ndendende pa chaunzika, kusonyeza kuti ngati dzina langa pa chaunzika lalembedwa kuti Annabel Mtalimanja, dzina limenelo ndi limene litazatulukire pa chiphaso cha kalembera wa voti. Ndiye kuti aliyense ofuna kusintha apite ku NRB akathandizidwe. Zikomo. Chair, mwina kutseka kwake kukhale kotani pamene kukamba kuti timawunikirana za amene zilili ndipo ena akutsatira bwino lomwe, mutseke motani? Choyamba ndifotokoze kuti kalembera akuyenda ndithu gawo loyamba, ndipo kuyambira pa 21 paja Oktoba, ndiye titseka pa 3 Novemba limene lili la Mulungu likubwerali. Ndiye chonde ndipemphe anthu onse amene ali mu gawo loyamba ku Chitipa, Karonga, Karonga Town, ku Mzuzu City, ku Nkhotakota, ku Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje, kuti chonde ngati simunalembetse mkaundula wa chisankho, Chonde fikani ndithu, musadikire kuti nthawi ithe, chifukwa malinga ndi ndondomeko zathu sitizakhala ndi masiku wonjezera. Ndiye chonde fikani ndithu mwaunyinji kuti muzalembetse. Komanso kwa iwo amene chiphaso chawo chinasowa, chinasweka, kapena mwa njira ina alibe, koma kulembetsa analembetsa, abwere ndithu. Tili ndi anzathu aku NRB azathandizira kuwapatsa karisiti kamene kadzakhale ndi dzina lawo, ID namba yawo, imene atazagwiritse ntchito kulembetsa mu kalembera wa chisankho. Komanso ndimalize ndikupempha anzathu azipani, komanso anzathu amabungwe amene si aboma, komanso ino anzathu akumawayilesi a media, mutithandize ndithu kufalitsa uthenga kuti upite patali, kuti wina aliyense amene ali nzika komanso anakwana zaka 18 abwere azalembetse. Ndimalize ndikunena kuti kulembetsa mu kaundula wa wachisankho komanso kuponya voti kumene ndi udindo wa nzika ina iliyonse. Kuti adindo asankhidwe zitengera voti yanu. Ndiye tikakhala osakalembetsa, tikutanthauza kuti sitizavota nawo chaka chamawa, komanso sitizatenga nawo gawo posankha adindo, kusonyeza kuti tikapanda kulembetsa, tikapanda kuvota, ndiye kuti tasankha kale, chifukwa zikhoza kutheka kuti mpikisano wa mavoti ujeti anthu akusiyana ndi voti imodzi, ikhoza kukhala ili voti yanu imene ino simunalembetse. 50% plus. Ndiye fuka lamulo losankha a president, tonse tikudziwa, likunena kuti ndi 50 plus 1, koma plus 1 iyo akhoza kukhala kuti ndi voti yanu. Ndiye chonde kupempha kwa Malawi Electoral Commission ndiko kuti tiyeni tituluke ndithu mwaunyinji, tipite tikalembetse. Masenta adakali otsegula ndithu gawo loyamba kufika pa 3 November. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri, chair, komanso amafulirwa in seconds. Ayi, ine ndilibe mawu. Ayi, yeah. Palibe kunena zambiri, koma nkhani ndimene anena kale acheya, kulibe kuonjezera. Ndi kwa ife tonse amene timakonda zipani, zipani zimafuna mavoti, sizikufuna kupezeka kwathu kwakukulu ku msonkhano. Ndi chonde tiyeni tionese kuzikonda zipani zathu pokalembetsa mwaunyinji. Zikomo. Tikateronso tatsiriza program imeneyi imene timadziwitsana zokhudza kalembera wa chisankho. Pangotsala masiku 5 kuti atsirize gawo loyamba la kalembera ameneyo, ndipo tinali ndi wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, amene ndi Justice Annabel Mtalimanja, komanso tinali ndi mneneri wa bungwe la MEC, amene ndi Asangwani Mwafulirwa. Tilinso ndi programu ina imene tikupatsireni zokhudza zonse za chisankho mawa lino kuyambira nthawi ya 7 koloko madzulo kufikiranso nthawi ngati ino. Mapaderanso ndithokoze mzanga Leya Panda amene anali kutanthauzira makamaka kwa anzathu amene mwina tili ndi ulumali. Izinso zachititsanso kuti tifikire anthu ambiri amene amatsatira program imeneyi. Komanso tithokoze Yob Kumwenda, osayiwalanso Fatsani Menyani. Ine ndi Dickson Chivuati Gondwe. Pitirizani kuonera kanema komanso kumvetsera wireless ya Zodiak. Goodbye. Wokonza Malawi, nzika yeniyeni, mavauta nzika yopoyere mathoka kumbali, mphamvu zanga zili muvoti, aye, ufulu wanga uli muvoti. Voti yanga, ah. Malawi Electoral Commission ikhoza kusintha zinthu. Voti yanga ukomera tonse Malawi voti.